Me nyuam kaub zoo nkauj kawg na tiam sis yuav tuag na. Nyuam qhuav yab xav. Ua no, ua no ces tsis tau khov na. Yog dhau ne ka. Tsawg kib mas? Txiv pum ne. Khuv xim kawg li na. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg, tau tag sim neej na thiab. Me nyuam kaub na zoo nkauj kawg na. Tseem txaij zoo nkauj thiab os. Tuag txwb tawm puas cov yawg? Muab coj mus, muab coj mus xyaw tauj ntug xwb. Ua li, coj mus nrog Yib Xeeb khuam. Niag ntsej muag zoo nkauj tag tag li tab sis mas. Nag hmo mej haib coj lus. Zoo nkauj luaj li ne. Yuav pais kawg lawm las tus no. Zoo nkauj kawg. Es no tas Yib Fwm, txwv xaj yuav yuav na kuv xav tas ntshe tseem caj caj na. Nyuam qhuav xyaa tau li kws ib kab tej pam ka. Khuv xim muaj tsis tau tus nas lawm. Thaum no mis nruj lawm. Ka. Nas. Muaj, nim no rov qab mus muab xuav seb, kab tuaj, yuav tsaa qau taw lus. Los yog nab xwb tuaj peb saib ua zaum kawg. Xauj vib nab tsa. Pub liag es mob plaj tsab tuag yog. Tsis tuag tab sis mas ntshai yog mej pub es mob plaj xwb. Yuav tawm paj tawg lag los yuav no xwb.